Tipraland long live! ATISA long live! JBT long live! IWT long live! CPM party phainai rokno khabai khobai lom thu. CPM, Congress, Tipra Motha yakai phainai rokno khabai khobai lom thu. Bibhinno party phainai rokno khabai khobai lom thu. IPFT! Tipraland! Belai khe hambai. Tini party, tini 13 tarik March 2026, tini Sukrobar ni sal. Haino hai, tini party IPFT bai kaisa joining, swkang ADC nirbachon no twiwi. Aro tini joining program ebong chini prochar sobha. O sobhago tini ani loge tongo chini division ni president, ani takhuk Charan Basi Tripura, ebong loge tongo IWFT president secretary, youth ni president secretary, ebong ATISA ni jara netritwo theke suru khlaiwi. Chwng tini bwskang je ADC nirbachon no twiwi oro prochar sobha, Chowkidar Para. Se nini Narayanpur VC khupjago. Oro tini 12 poribar ni 30 voter bibhinno dol yakarwi chini dolo jogdan khlai phaikha, bishesh khlaiwi Tipra Motha ebong nini CPM ni je voter rok chini dolo samil wngkha. Bwskang ei je nirbachon, o nirbachon no jono taibo phan rwnani bagwi chini loge phaikha, oboni bagwi bongno chwng belai khe kha kaham tei hambai yaphar. Ebong proitek bar chini joining o, chini program o joining choli tongo, ebong bwskango bo chini Roisabari theke Boalkhali porjonto ebong Mondirghat theke bibhinno chini duita seat tongo, chini ADC seat, chini 8 nong Ganganagar ebong 24 Raima. Chwng kha khlaio chini party IPFT da borok symbol o vote kwplai khe rwgwi oro duijon MDC bahai khe chwng tubunai, oboni bagwi apran chesta khlai tongo, ebong obo public ni demand, ebong se public chwngno saktharmani bagwi chwng leader rokbo saktharwi tongo. Oboni bagwi belai khe kha kaham tei hambai tei public rokno, ebong chini proitekti program o borok chwngno joining o chwngno phan rwmani bagwi jotono hambai. Thank you.